Lo Cese de Bertrand es una pèça de teatre per pichòts escricha per Anne Clément. Li dos comedians Isabelle François e Jean Hébrard de la companhia Gargamel se donon la replica emé l'ajuda de mariòtas, de mascs e de musica. Anam veire coma fonciona una pèça a destinacion dau joine public. Me vau a la fièira, me vau a la... Oh! De qué vesi aquí? Un pichòt cese, un joli pois chiche, tot rond, tot lisse. E lo cese, vòs venir a la fièira ambe ieu? Oh, vòli pas demorar tot solet sus la riba del camin. Bon, tu viens avec moi et après, quand on rentrera à la maison, je te planterai dans le jardin, comme ça je mangerai des pois chiches. Ieu aimi l'ensalada de cese. E escota aquela cançon. Dins lo jardin de mon pepin, ai vist corrir un bèl lapin. Dins lo jardin de mon pepin, ai vist corrir un bèl lapin. La companhia Gargamel existís dempuèi 1988. Es una companhia basada dins lo Gard, a virat un pauc pertot dins lo monde, en Africa, en Suède, a Caiena, dins un molon de festivals. Gargamel, per de que la primièra pèça es una pèça d'una adaptacion de Gargantua de Rabelais. Lo temps d'escritura es mai o mens un mes, e un mes per repetar la pèça. Lo Cese de Bertrand es inspirat per un conte narbonés que se sona Lo Gran de Milh. E Anne Clément, l'autor, es partit d'aquela istòria, mès a cambiat per de que dins lo Gard es milhor de parlar de cese que de parlar de milh. Tu voudrais pas le garder un momento ? Oh, il est petit, il est joli. Eh ben, tu as ses problèmes. Daissa-lo sus la taula de la cosina. Per los enfants, pensi qu'es ben de dintrar de monde diferent. Donc, i a los actors que son aquí, que jògan de personatges, e aprèp, i a las mariòtas qu'an una vida un pauc coma de dessenh animat. Los enfants son sensibles a la mariòta, per de que es pas un vertadièr animal, es una representacion, e tanben es mai aisit de trapar una pichòta vaca qu'una vaca vertadièra. Donc, i a la distància tanben, quand i a lo pòrc que manja lo còc, los enfants, ah, cridan, mas saben tanben qu'es pas la realitat totalament. Es una realitat transformada. E per l'imaginacion dels enfants, per tot aquò, pensi qu'es una bona causa de mesclar los genres de tot biais. I a tanben lo trabalh de masque amb lo personatge. Donc, i a un pauc de tot que fa la cultura tanben occitana. Oh, en aqueste problèma, daissa-lo dins lo jardin, serà urós, urós. Tot solet, tot solet, tot solet, tot solet. Eh oui, il sera content tout seul, la vie. A plus tard, tonton Gaston! Per aquel espectacle s'es adaptat totalament a de pichòts, de 2 ans a 8 ans. Aprèp 8 ans, los enfants, bon, coma es un trabalh de repeticion, donc es pas, los enfants an comprés, donc es mens risolièr. Mas per lo pichòt, vertadièrament, es adaptat. Ben, per los enfants pichòts, lo temps es important, es a dire que l'espectacle dura 35 o 40 minutas. Per lo pichòt, es ja un pauc longuet, normalament es 30 minutas, lo sabèm, mas es possible de lo faire, mas cal metre totjorn de la suspresa, totjorn de l'atencion, totjorn, ah, atencion, va se passar quicòm. Ah, alòrs los enfants los veson ben, cada còp cal cambiar de causas, per de que pòdon pèrdre l'atencion completament, donc cal susprendre totjorn, e es aquò que cambia un pauc per lo pichon. Après, lo trabalh de las doas lengas es una adaptacion d'aprèp lo public que i a. Se lo public comprenon la lenga, podèm dire mai de causas en occitan. Per de que ieu parli la lenga, pòdi improvisar en occitan, es pas un problèma. Mas quand i a de gents que comprenon pas tròp, es ja escrich mièja mièja. Mas, per exemple, i a un pauc pus de francés, mai un pauc pus d'occitan tanben darrièr. Bon, alors en premier, il faut que tu ailles à la foire, hein, per te passejar, pour te promener, hein, pas trop quand même. Oh, maman. Et puis per trapar una novèla maqueta. machinas per segar lo blat. Oh. C'est la machine pour semer le blé, là-bas. Anirai. L'atencion, ben, es pas complicat, eh. Quand seguisson l'istòria, es bon. Quand son a parlar amb los uns amb los autres, a faire de bruch amb los pès, a bolegar, bon, ben, i a pas l'atencion. Donc, es a nosautres d'ensajar de verificar las causas, de pausar l'accion, o de res dire, o per de faire la suspresa totjorn. Bon, es nòstre mestièr, eh, es parièr que des adultes, eh. Comprenon ben que se la causa passa o pas. Son pas totalament dins lo negre, e puèi lo trabalh de l'espectacle vivent es justament de sentir lo public. Mès amb aquel espectacle es particular, perque l'avèm jogat fòrça, donc devant 180 enfants, devant 30 enfants, avèm tot ensajat e i a una causa que fonciona. Sabi pas de qué, es la mescladissa de tot, de la mariòta, de los personatges, de l'istòria, mès i a una causa que fonciona. E es ben de trapar des espectacles coma aquò que sabes, bon, es partit l'istòria. E aprèp, es just de pichòtas causas. Avèm eu des enfants que bolegan fòrça, e èra pas aisit, mas çò qu'èra interessant, es que i aviá d'autres pichòts que disián: chut, chut, volèm escotar. Donc, es ganhat. Jogar per de jovents exigís de tecnicas particularas, una bona adaptacion, mai lo principi es lo meme. Pasmens, Lo Sese de Bertrand a la dificultat en mai de faire ausir la lenga dins un contèxte pas escolari, coma quicòm de mai naturau. Aquel espectacle lèva li frontièras entre li lengas, li generacions, li realitats e li còdis sociaus. Los enfants son pas a calcular las causas, las reaccions son dins l'immediatetat. Bon, aqueste tantossada èran pas tròp dins la responsa, mas l'avèm jogat aièr e i aviá de responsas terriblas, los enfants èran: es aquí, l'a manjat, l'a manjat. Donc, i a pas de barrièra per el, es una causa dificila a dire, mas per mon jòc, aquò càmbia pas res, mas es la responsabilitat d'ubrir los uèlhs dels enfants a un art que veson pas de tròp. Aquí es de lor donar a veire que es possible de jogar, per de que los enfants an totjorn enveja de jogar. Es una causa que fan los enfants, jògan totjorn. Jògan amb la mariòta, me rapèli quand jogava amb la mariòta, e es per aquò tanben. Es agradiu diferentament, mas càmbia pas lo biais de jogar. Non. Devèm aver la meteissa dreitura, la meteissa fòrça, la meteissa enveja, per de que belèu que farà lo public de deman. Yasmine, c'est bon, Yasmine, c'est bon, c'est bon. A la debuta, l'espectacle durava 26 minutas, donc avèm gratat 10 minutas. Donc 10 minutas de jòc, 10 minutas d'atencion, de silenci, de... Vaquí, ò, segur, mai un espectacle ròda, mai pren de riquesa. Çò qu'a cambiat tanben es lo temps de passar d'una causa a l'autra. A la debuta, aviá pas lo temps de res. Donc, i a de còps que la vaca arribava amb la boca pendanta, per aquò, e ara a lo temps de tot faire. Donc es melhor per pausar las causas. Donc la vaca, que parla amb una votz, e lo porqueton que li ai donat l'accent anglés. La valor primièra es çò que se ditz a la fin, aquel que vòl tot aurà pas res. Mas tanben lo biais de metre davant l'occitan per los pichòts que començan de veire que i a d'autras lengas dins la vida que lo francés. L'enjòc premier es la mise en avant de la lenga, sensibilizar los enfants a la lenga occitana, d'un biais rigolós. Volur, raubaire, carnagàs! Adiu, cosina Augustina, tan polida! Per Gargamel Teatre, la lenga deu èstre un mejan de se reconéisser. C'est aussi pas être entre occitans, mais faire connaître la langue occitane aux gens venus de l'extérieur, parce qu'on a beaucoup de gens qui viennent de l'extérieur dans la région, et se dire que c'est en se connaissant soi qu'on peut accepter l'autre. Et l'autre venu de l'extérieur, c'est en connaissant notre culture qu'il peut s'intégrer au pays. Aquò's una bona idèia! Anem! Aquí l'ostal d'Augustina, ma cosina. Augustina, oh! Augustina! Es totjorn en trin de netejar l'ostal e de cantar. A la font de Nimes i a un amelièr que fa de flors blancas coma de papièr. Avèm de retorns, e aièr justament i aviá una classa d'enfants que son mescladís dintre l'arab e lo francés, des enfants de migrants. E donc, a la fin, lor a dit: «Coneissètz l'occitan?» Non, èra la lenga qu'èra parlada avant. E li an dit: «Parlètz una autra lenga?» «Oh, ieu parli arab, ieu tanben, ieu tanben.» E ah, es ben de parlar la lenga de sos parents, mès avètz enveja d'aprene l'occitan? Oh, oh, oh! E aquò m'a fach plaser. Li caractèrs repetitius e umoristics de l'espectacle contribuisson a la valorizacion de la lenga nòstra auprès di mai joines, pron receptius a l'emplec de l'occitan e mai sensa lo conéisser. La qualitat de recepcion dau public dona una dimension novèla a l'espectacle. Pregon. Per de qué es un mot que en occitan i a pas talament de revirada en francés. Pregon, una causa pregonda es una causa qu'es al fons del còr, al fons de l'èime. E sabi pas se i a de causas com de revirada en francés que son mai pregondas que lo mot pregon. Hilh de puta es una insulta a las femnas. Es pas un còp de còr, mès es un messatge. Ai drech a un messatge? Cal sauvar la tèrra. Sèm a viure sus una tèrra e es malauta, mas es la nòstra, n'en avèm pas dos. Donc cal salvar la tèrra.